Kerella keeshshitini ayirraddu daa''ataanonke Sidaamu Miidiyu Networke babbaxxitino yannannita miinju, poletikihunna dagoomitte qixxaawubba ki'newa qolte shiqishshanniti keeshsho assitinohu Techono baxxeewo garinni sase wosinnaati koyinsoommohu. Wosinnankeno albaanni Hawaasi quchuma gashshe sainoha ayirrado kalaa Sukkaare Shudda, hattono Sidaamu zoone gashshite sa'inore ayirradda Qarre Caabbichihanna Akililu Aduliha techo barra barrunnire ayirradda wosinna assine koyinse ki'ne daa''ataanonkewa qolle shiqinsheemmo. Keeshsho'ne ninke ledo ikkito yuummo gedensaanni ayirradda wosinnanke hawalle keerunni daggini. Maahoyye xa'monkewa woy hasaawinkewa hingeeti e'neemmona hasaawinkewa hinge sa'neemmo woyte Sidaamunniti qoqqowunni tantanamate xa'mo xibbenna sajjoo diro kiirsiissino gedeeti babbaxxitino dhaggete egennaammino annuwuno xawissaahuna Balaxotennino kalaa Akililura tenne xa'mo daa gara hanni haranchunni xaggennire xawisittonkero. Galaxxeemmo. Sidaamu qoqqowu xa'mo sharro ledo kayinsanni woyte Sidaamu dhaggenna sharro mittimma la'nannite yaate. Sidaamu daga xibbunna shoyilluu diri albaanni umisi gashshooti umisi miinja bowirsidhanno gari hattono gashshi'nanni siraati noo dagaati. Tini daga kayinni xibbunna sajjuu diri kawa mayimmasi gobbasira umisi umosi gashshate qoosso afi'ra hoogate ka'nohunni jawa sharro assitaati sa'inoti Sidaamu daga. Sharro daga dagimma faajjeteno faajje ikkinokki garinni sharrantino yaate. Malkanyu yannarano Sidaamu daga mitto barrano maahoyye yite ka'eentinni mayimmase qoossora heeshshi yite ka'e guluphitino diri dino. Sharrantaa sa'ino. Sharrantu woyte kayinni mayimmasera xaphi assite dagooma milli assate sharro assitaa keeshshitino. Nugusu siraati yannarano hattooti sharrantino Sidaamu daga. Guulcho sharroseti mayimmase dawaro afidhanno gede, Sidaamimmayiti mayimma dawaro afidhanno gede, hattono umise qooxeessira noose gashshoote umise umose gashshite ka'eentinni heedhanno gedenna miinjunna poletiku hattono dimokiraasete siraati latishshi bowiranno gede jawa sharro assitaati keeshshitino yaate. Nugusu siraati yannarano ikkiha ikkiro sharrantino, Dargete siraatira ikkiha ikkirono Sidaamu dagara dawaro diqolino. Baatto fuudaalete anganni higgawo lallawa woyenna baatto higate amanyootino hee'riha ikkiha ikkiro laalchonna laalchimma bowirsidhe ka'eentinni miinjunni latisidhawo dawaro higginokki daafi Sidaamu daga galagalte sharrote widiraati higginohu. Mayimmaserano dawaro dihiggino, miinjunnitino dawaro dihiggino, gashshootunnitino dawaro dihiggino yaate. Hakkiinni ka'ino daafinni baxxinohunni Dargete yannara amaxxo qodhite ka'eentinni Sidaamu daga giddonni gobbase giddonni fulte gobbara higge hadhe ka'eentinni jawa sharro assitino yannaati yine adha dandiinanni yaate. Tennerano Sidaamu daga Aye daganni ajjinokki sharro jawiidi kakkalo assitino. Itophiyu dagarano umise qeecha fultino. Baxxinohunni Dargete yannarano ikko wole yannarano Itophiyu dagara ikkanno sharro assitino yine adha dandiinanni. Hatteenni lowo manni lubbamino. Faajjete qasammi woyteno lowo manni lubbamino yaate. Sidaamu mayimmara Sidaamu xa'mo higginokki daafinni. Lawishsha assine sa'ne sa'ne kikkinsiha ikkiha ikkiro Sidaamu daga qaccete qaccete geeshsha baxxinohunni Bansinna Arooreessu, Arabagoonu, Hula te geeshsha hattee yannara noota rooriidi woradda gashshitawo geeshsha Sidaamu daga umise widira qolte gashshoote soorridhawo geeshsha sharrante ka'eentinni wolaphote widira qolte haadhe hadhino sharrooti yine adha dandiinanni. Hakkawarono lowo manniiti goofinohu. Lowo manni goofino. Goowasi murroyi manni no. Olamanni reyino manni lowo kiirohu no. Mine godda'amtino meyati, wedellu, geerchu, geercho, beetto, beettu godda'amino yaate. Hakkuyi kawano Sidaamu daga Itophiyu daganna dagoomu ledo amande assinoonni sharronni gobbate deerrinni Darge ubbuhu gedensaanni baxxino suudi kalaqamino. Hakkuno mayimmate assinoonni sharro, miinjaho assinoonni sharro, dimokiraasete bowirrira assinoonni sharro xaphite gobbate deerri higge mengistaawe siraat widira hige reekkaminohano ikkiha ikkiha ikkiro Sidaamu xa'mo halchosi su'mu deerrinni mayimmate xa'mo dawaro higge mengistaawete afidhinohano ikkiha ikkiha ikkiro sharrami hajubba hajo mayimmasitano bowirsi'rawo gari miinjasi umisi umisi gashshe kaeentinni miiccire kaeentinni bowirsi'rawo gari hattono dimokiraasete siraate umisinni amaxxe umisinni latisirawo gari xaano dawaro higgeyo yine dadhinanni. Hakkuyiraati sai sajjoo dirono gobbate deerrinni baxxeewo suudinni higge mangistaawe siraate widira hinge e'noommohano ikkiha ikkiro Sidaamu xa'mo umisi umosi gashshate xa'mo qoqqowu mangiste uurrisire yaate mangiste ikke kaeenti hundi gashshootisi garinni gashshiishi'rate assi'rino xa'mo higgeyokki daafinni miqilaalletinotinna ayirritino xa'mo duucha woyte ka'anna daganke kakkalantaati saehu yaate. Bayicho baalaho kakkalantino daganke. Konne Hawaasi katami giddo honsayina shoolete kakkalo jawiidi kakkalooti. Lowo manni usuramino, lowo manni daramino, lowo mannino miicamino. Lowo mannira qoossosino kisantino yaate. Hakkuyi kawano yanna yannate yanna yannatenni bayicho baalaho lowo sharro assinoyi yeeti adha dandeemmohuna tenne shiima hedonni Sidaamu sharro ani Akililu shiima lowohu baaru giddonni hiliiccicciha haa'ne ka'neentinnilla kinsanni hee'noommona Sidaamu dhaggenna sharrote akati kaimi iillitino deerrino lowore coyi'nanniho loworeno borreessinanniho yitaati heedhanno. Maahoyye ayirradu kalaa Qarrewa dangeemmona handaarunni gattino yaattoti isi kayisayireenna saonkanni Tophiya xintate widoonnino Sidaamu daga umise qeecha afidhino. Konne kadote gashshoote diadheemma yite xiiwate widoonnino albi annuwi assitinorichi ka'aarichi lowori noona hanni insa ledo amadisiisse kayisittonkero. Dancha galateemmo. Yaw Sidaamu daga wole Itophiyu daga dagoomi hattono Soojjaatoonna Wodiidoonni heedhanno Itophiyu daga yine xa xa huxxino Itophiyu qanchi giddo hee'neemmo manni giddo uminsa budinni galtanno daga wole daga gede umisi gashshoote afi'rino Sidaamu manni kuni umisi umosi gashshanno budi kisammohu xibbuna sajjuu diri albaanni yawo Miniliki wolqatenni qase tee gobba mitto asse massage yanna jammareeti. Tini kuni mitto asse massaga jammari yannara alba noo amanyootenna alba Sidaamu iso tooto gashshawo akata massagawo akata Sidaamuha calla ikkikki woluhono soorrammo. Kuni ikki barri jammare Sidaamu yawo ayimmasira na umisi umosi gashshate sharrama keeshshino xibbonna sajjuu diri aleenayti alba umisi akatinna umisi seerinni umisi budinni galannohu hakku mereerima mangiste mittee xaphi assitu gedensaanni hattoo qeecha umisi umosi gashsha afi'ra hoongo daafira yawo finqilayti keeshshinohu ammatsayi keeshshino. Ammatsayi hee'reenna ishshi adhikki sumuu yiikki babbaxxewo gari sharro assanna Malkanyu siraati soorrammo Dargehu aane dayino. Dayinohu Dargehuno dawaro qoli yine hendayite xaano Sidaamu umisi umosi gashshannoha di''ikkino. Malkanyu yannarano ikko Dargete yannara su'ma Sidaamu yite yawo kifilahagere su'ma uyinoyi umisi dhagge afidhino su'maho aamammoho. Kuni manni iima geya xirchaamohona su'ma akeenkiro sumuu yee galanno yine woleno Koye su'minni Sidaamu ledo amandeenna batinyu hee'rino. Tini tenne Sidaamu alliiffatinokki daafira qodhe qasamawo deerraati iillinohu. Xa Tophiyu giddono daga sa'u siraatta woyim gashshoote aana finqilte assitino sharronni Sidaama baddawoti mitte no. Wole Itophiyu daga ofoltino ofolinono ikko assitino sharrote dhaggenni gashshooteho borreessineenna afoommokkihu kullanna macciishshoommokkihu Sidaamu assinoho. Hakkuno maati? Sidaamu ofollasinni Itophiyu giddo mereeroho qanchameeti hee'rannohu. Gobbayidi woyim zuuriyaho heedhawo qooxeessaho heedhawo gobbuwa ledo dixaadawo. Sidaamu koye qanchu giddooti noohu yaate. Mereerinni fule wolewa ha're qajeele qodhe umi'ya umo agashsheemmo yee Itophiyu giddo sharrantino gobba dino. Sa'u sai sai gashshoote Malkanyuhano ikko Dargenniha Oromo roduuwinke qasantino, insa sharrantino, Soojjaatoonno Galchimaanno sharrantino, mereerono sharrantino, kayi xaadaye kaayyo noonsa qooxeessaho heedhuwa gobbuwa ledo aante galtawo hajo batiro. Aleenni Tigireno hatto qasantino, Ertiruno abba ledo nowaro yawo qasamino. Gobbayidi na qooxeessu ledo xaaddawoti faro noonsa doogo noonsa. Sidaamu kayinni xaadawo faro nafu nookkiha wole qooxeessa tayise ha're qodhe mitte doogo calla shoyilluunni lamalayina honse barri geya adhawo. Yawo babbaxxitino zuure ha'rino daafira lamalayina honse barra ha'rinohuno mitte doogo calla shoyilluu barri geya ha'rinohuno yawo duucha mitiimma no daafira Darge Isiraatira yaate doogo dafaxxe xoqqontayi shitawo daafira guddawo daafira miliqqayi doogo malaye leellinshanna adhahura hakkee seeda yanna adhihuna togo ikke ha're kae wolambinatisira sharrame gashshoote umi'ya uurrisi'reemmo sharrantino Itophiyu daga giddo diafoommo xaa geya borreessinoha Sidaama calla. Kageeshshi geeshshaati umisi umosi gashshayi Sidaamu waaga baatino. Kaa'lo irko nookkiha fule yaate murci're kuni marichiraati umisi umosi gashshateeti. Sai hasajjoo diro medditawo yanna yawu kuni gobbayi deerri wolu Tophiyu daga dagoomino assino garinni Sidaamu dagano assitino sharronni Darge siraati soorrammo Hinge mengistaawete siraati uurriyo meesane hune qurreessa ho'linoha ikkinohura Sidaamu su'munni su'munni Sidaama calla ikkikki wolehono wodhote aana higge mengistete aana worroonni garinni umosi umosi gashshawo gede tittirshunni kaayyo dikalaqantino. Hakkoyera higge mengiste uurritu wari jammare Sidaamu huluullo ku'layi huluullote taaltawo gede sharramay, gaaramay, babbaxxitino yannara waaga baatay, ane hasi'roommo gedee gashshoe di-ikkino yee Sidaamu sharramaati keeshshinohu. Sidaamu daga jawate. Xaa yannara Sidaamu giddo rosu mine heedhawo qaaqquulli tonne tonaa lame kifile geeshsha no mitte miliyoone aleenniiti. Mitte miliyoone aliidi ikkitinokki daga amaddinori Afiriku giddo gobbate yinanni manni no. Gobbate yinanniri alamete aana gobbate yineenna togo mitte miliyoone ikkinokki manni yaate. Gana ninke tamaare calla rosaanonke calla miliyoonete aleenniiti. Kageeshshi manni zoonete yinannitera ati worreenna noohu. Tini kayi Sidaamu iillewo deerranna sharramino dhaggera dawaro qoltaa di''ikkitino tini mawaaqire. Miinju widoonnino polotiku xa'mo calla di''ikkitino dagoomitteteno ikko gobbayi deerri afi'nanni jiro qeechira hee'noommo deerri Sidaamu dawaronna tumo qolawo deerrinni sharramaati keeshshinohuna waaga baataati keeshshinohu. Tini yawu yedulla qibbiloosh yinanni Amaarinyunna alba bire malkanyu wari jammarte Sidaamu ilama sharrantanni Darge warono gaarantanni Darge waro Darge qasa waro Sidaamu ninke shiimmaaddaho lamalu settu dirireeti. Yawu tooru giddo qaaqquwu hee'ne anfeemmo qaaqquwu hee'ne macciishshineemmo. Wolambinete hooti yaanno hakkayite yawu wolambinateho yaanno na waaga baate waaga baate batinyu manni lubbo sa'eenna kuni barri dayino. Dayinohunni kayinni higge mangistete hakkee waaga baattino daga hakkeeshshi gobba hadhe mereeri fulte huxxu giddo hoowete giddo fulte sharrante konne barra afi'rate woynim ደግሞ umise umose gashshate kaayyo higgete daggu woyte meesane one qorreessa ho'linoyi dagaati ikkitinohu aameenite adhe hedegentino. Sidaamu sharroteetilla sayisinohu dirosi baala sharroteetilla sayisinohu. ስለዚህ xa iillinoommo deerrira baalunku anfummonte gede kuni baalu dhaggete kullayi ikkeenna guma mixxinayiiti hee'noommohu. Konnira maatiyya leellishaahu Sidaamu sharro dagayite. Sidaamu assi sharro massaggiyori ejjeettubbano ejjeetto manfasete. Dagate yite waaga baatte dagate injooranna dagate qinaabbino kaayyo heedhara lubbonsa baatte babbaxxewo gari dhagge loosse sa'ino fullahaanonna hayyooti assitino dhagge tini tini manfase qiiddukkinni xaa geya dagginote. Lezi Sidaamu sharro kullayi woyte xaa geya iillitino deerri xa qoqqowo ikkinammora ikkoommo yite Sidaamu ammanenna adhe noona sharro ayete digillesebete sharro Sidaamuyite Sidaamu mannite dibaddaote ayeno sharramiya baala bire ku'e malkami siraati jammare xaa geeshsha dagginote dagate sharrooti dagate sharrooti gumuno ayeho dagayeho dagayeho. Mash galanteemmona ayirradu kalaa Sukkaarewa hinge sa'neemmo woyte sharrote yinanni woyte dhaggete ledo amadisiisante dagganna albi annuwi lawishshaho su'mansa ganne kullayiri Aliito Heewano, Yettera Boolleo, haammatu ejjeettooti noona kuriuu ledo amadisiisante techo ilamara lawishsha ikkite eeggo adhate geeshsha noota gedenaa sa'neemmona hanni insa ledo amadisiisse techo sharro kaajjite hadhanno gede assinoricho kayisittonkeha ikkiro. Galateemmo roduuwi'ya kayissuti noo gede heedheenna xa kayisitto hajara xibbunna sajjoo diro kullanni mikiniyaati ledo amadisiise wosinantonaa assaawe dadate xibbunna sajjuu diri albaanni xa Itophiya yine woshshineemmo daga dagoomi Konni gari woshshamate albaanni aliidi Itophiyira galtanno mannooti Betelem Pseudo Semitic ikkitinoti wossanantinoti Labbari ilama Oromote ledo xaaddahunnitino hee'rara dandaannona gashshootu sharro taarikete kullannihu sasu xibbi kumi jammare Malkanyu ga'a geano yanna lainohunni mangistete hunda gale mangistete hunda gale hee'renninni rodoo rodoo qase gosa gosa qase gabbarsatenni nugusa ikkatenni gamba yitino nugussa gamba yite nuguse negest yineenna galtaati keeshshitinohu. Tenne Wodiidi daga dagoomi Oromo ledo mitteenni yaasireeti. Dangayi wote masaafintaare gashshooti dino. Nugusuno dino. Noo nugusi gosa gosanniwa xa beeri yineemmo garinni gare garetenni akkaawe qasse hala'lishidhe amaddu garinni umise umise gashshidhaati gashshitinohu. Sidaamunniwa hingiha ikkiro gaadisiisannohu gadaannaati, gadaanni hundaanni ja'laano, ja'laawu hundaanni songo no. Hakko garinniiti olliichu geeshsha umosi amade gashshe galinohu. Gashshinoonnira halaale, firde, fitihe xa'me afi'reeti galinohu. Giwaya soorraati galinohu. Seera woraya seerunni qaxxasate keeshshinohu. Hakkuyi gedensaanniiti xibbenna sajjuu diro akkawawe malkanyu siraati dayi gedensaanni konne siraata hoole haaro siraataati abbinohu. Hatte yannanni jammare koye gashshoote mannu adha giwatenni qasamino, olamino. Hatte yaa xaggete giddono laa dandiinanni. Sidaami xagge addinni albillitteno xiinxallo assa dandiinanni. Yawo siraatu aye siraatino umisi akatinni daga amadanno doogo olu calla ikkikkinni poletiku hayyonnino amada dandaanno daafo hakku siraati xeqilay gizaate uurrinsi yannara Sidaamu hayyo ola sharro Yawo abaabbalate injaanno gede Sidaamu kifile hagereneeti. Sidaamu kifile hagere xeqilay gizaatineeti uurrinsoonnihu. Ahadaawiyaan kaadda gede ikkikkinni hakkawarono daganna dagoomu noo daafo Malkanyu mangiste uurritu gedensaanni daga amadate awuraajja uurrinsoonni dagate su'minniiti. Togona kayisitto ejjeetto Takle Jutihunnaoo Yetteri Boollehunnaoo Takle Yutihu rosaancho rosu mine agure fulino. Shoole kifile agure fulino lakkote timirte mininni. Gattoori kayinni dayino siraati gashshooteho biilloonyano uno mannaati. Daga'ya baddalantanna kadantanna Ani silxaane adhoommo digaleemmo yaannohunniiti. Manna astaabare shitte qase qasamanni hee're reyino manni duuchaho. Hakkuyi giddo mitu Teklu Yutiho. Teklu Yutihu kainohu Haile Sillaase moohi gedensaanniiti. Hatte yanna geya Sidaamu addi addi gari olama ite keeshshino. Wole agurreenna faranje nafa diadheemmo yite olamino. Aliteewa noo taarike faranje diadhineemmo yinannihunni jammarre olaati. Gedenaanni kayinni poletiku uurrinsha uurrisire kainti olama jammarihu Siaane uurrinsi gedensaanni. Siaane uurrisate tamaartino booso lowo kaa'lo assite. Ikkonna kayinni noo irsho aanalla poletiku konsepte amadisiisse kainti poletiku paarte uurrisse olamate widira qoltino ikkiina poletikunni leqatta dina abbitanni qodhotenni dina qassanni hadhino ikkiwonna kalaa Qarrenna kalaa Ledotu gari ikkiina dagate giddo malkanya adha giwate sharro gini billaallitinoti gosatenna garatenni amadante hadhanni noota mitto qolate maratati Siaani uurrisa leellishshannohuna Siaani sharrame sharrame wona ininte sase shoole worada natsa gobba fushshi gedensaanni tadaraajja'ino garinni wole ilamano kayinse sharransiinsoonnikkihunnira goorebeete awuraajji ለምሳሌ ጎረቤቴን ikkitino awuraajjuwa gattinoti jaanjaami gobbayi nooti koran አርብቶ አደር dargete milishaati natsa fultaa gara poletiku niqaati unoonnikki daafo goofimarcho masaaru goofay kaa'litanno mangiste xeerti'na meeru dangi wote xallabu dino masaaru dino madaano massine goxinsanni dino si qeelamino yaate qeelami gedensaanni xaa geya Sidaamu daga kayinni qassaten anfoonni daafo techo geya assine hee'noonnihu Sidaamu daga ikonometenni lophitaakki gede tadaraajja'aakki gede assinete dangoonni yaate. Even sajjuu diri giddono ikkiro ስርዓት kuni ዴሞክራሲያዊተኛno ikkiro xaggesi bobissiniha ikkiro ikonomesi lophituha ikkiro gagaso gedaanno yaannohunni mangistawe ikkitinokki uurrinshuwa loossanno limaate addi addi limaate inqifate ikkinate keeshshinihu. Tini maanxare dafidhate maanxe coyi'ne dafi miidiya xawo coyi'nayte. Galanteemmo antiyotewa hinge sa'neemmote kalaa Akililuwa dangeemmona haammata gashshaano Sidaamu zoone gashshite sa'ino gede kayinsayti hee'noommo. Xa'mono amadante gashshono amadante daggewona xa'mo aaninohuwa higge ate aana dayino ayirrado kalaa Qarreetina isi geeshsha sayisitto harinsho maa labbawo? Gufate gede xaadierino maati? Qoqqowu xa'mo ledo ane massagonna wolootu ledo amadante daggaa wote qoqqowu xa'mo xa ka'inota dikkitino. Qoqqowu gashshootu xa'mo yaannohu farote qoqqowimmate hajo la ikke dayinona maati yinummoha ikkiha ikkiro giddo amadameworichi marichooti yinummoha ikkiha ikkiro mayimmate xa'mooti giddo nooti. Miinju xa'mooti giddo nooti. Umisi umosi gashshate xa'mooti giddo nooti. Dimokiraasete latishshi bowirrenna danchu gashshooti hajooti giddo amade nooti. Dagoomittete handaari widoo iilla hasiissannonke bayicho iilla hoogate ledo noota amadeho yaate. Tenne budesi balchoomasi bowirsi'rate hajooti yaate. Tini xaphi assinanni woyte xaa geeshsha miicamaa noommohu ani umi'ya umo'ya gumulate wossanate yaanno higgetenni higge fushshire poolise fushshire umi'ya gashshe gashshe wolunni wolu gashshe wolu wolu gashsheennae wolu oyennae adhe ikkikkinni umi'ya umo'ya fa'le umi'ya ledo qooxeessa miinjire assi'ra hoogoommo daafinni yitawo xa'mooti giddo amade no. Qoqqowu xa'mo yineemmo woyte faro qoqqowo yaannoha di-ikkino. Giddo loworeeti cu'minohu yaate. Hatti dabaro higginokki daafi lowo sharrooti assinohu. Wona kayisino kalaa Sukkaarena ani sora hoogummoha ikkiha ikkiro tonaa sayikkiho qara tonaa shoolkiho kalaa Desti tonaa ontikkihaati ikkaahuna sai manni baalunku Sidaamu gashshaano ani Sidaamu ilansa lowo geeshsha hagiidheemmo. Mayira? Mitto barra moortino yine shorrinoeha dimacciishshoommo. Tenne hajonniitilla qorra assinannihu. E'nara yine diingayi, diingayita hoo'linanni sharrammanni, sa'u yanna giddo ninke hatteeti sharramma sa'noommohu. Sidaamu giddo anga worate assinannikkiri dino. Hatteera ittisamatenni lowo baarigaara hidhinoommo. Lowo baarigaaraati dhinoommo. E'nara hasiinsa hiliicciwa faro hasi'nanni. Faro hattee diingesa hiiqqinanni. Hiiqqa hoongiro shiima geya keeshshinanni. Boode yanna. Shiima geeshsha kawanna ka'a badaanse qaqqas hiiqqaqqinanni. Baqqa togoo assinanni sa'noommohuna roore Sidaamu gashshaanono ikkito daga ani gashshaanonte roore miicantinoti Sidaamu dagaati roore anga yeeti adheemmohuna kayi hattee massangoommo woyte ku'u ku'uyira sayise aanni injo gobbate injo daganke sharrote laxo qixxeessate looso loossino yeemmo baalunku. Barru barrisinna diru dirisi yanna yannasinni abbine gumulamawo gede inna laxo fulawo gede assate looso loonsoommo yeete deemmo. Anino ikkumma ikkiha ikkiro Sidaamu daga uyitinoe gashshootu birxichi aana godo'la hasiisaaricho godo'loommo yeemmo. Wolootuno ledo'ya noo jaalla baalantino afidhino injonni godo'la hasiissaansa bayicho godo'litaalla sa'ino. Kakkalantino, godo'la hasiissaansa bayicho godo'litino, adhinayikki coye diadhineemmo yite badhera qoltino, gimbayi bayicho gimbummo yitino. Itophiyu higge mangiste hasaawi barra kaajjado sharro assitino. Tufao, Eeliyaasiu, wolootu jawa sharrooti assitino. Hakkiicho worroyi huuro qaale guwate giddo nabbambayi ikkiro dhagge lowoti no. Tenne baala hamaamuko giddo lowo sharrooti assinoyihuna sharrote anni gillesewoota di-ikkitino. Sharrote anni berono Sidaamu dagaati. Techono Sidaamu dagaati. Ga'ano Sidaamu dagaati yeemmo. Tenne giddo kayinni laxote aana laxote aana gashshootu birxichi aana godo'laahu dino yee diadheemmo. No. Ayirradu kalaa Sukkaare katamaho gashshate laxo gashshootuuta adhe godo'linohu Sidaamu daga habbaho yee diadheemmo. Qarre godo'linohu Sidaamu daga habbaho yee diadheemmo. Ayirradu kalaa Dese godo'linota Sidaamu daga habbaho yee diadheemmoni. Ayirradu kalaa Miiliyoon godo'lino godo'le Sidaamu daga habbaho yee diadheemmo. Aantete tini gooffawo woyte kullayi rosicho ikkaarino hee'rawo yeeti hedeemmo. Tini yeemmo woyte lawishshaho mitto mittonkalla kuloommo ikkiina su'ma kayinsoommokkiri faajeteno faaje ikkinokki gari amaalte guulchu coyi aana guulchu hedonni sharrammeemmo gede assinonketi Sidaamu ejjeetto, Sidaamu labballi lowoho. Anerano hattee kaayyooti iillitinoe. Hatti kaayyo kayi Sidaamu daga uyitinoe gashshootu birxichi aana anino ane dilaala'ya fuloommo yeemmo. Saalsiisaawore di ikkino, baalunkura taawatinoe, tennenni hagiirraammaho yitaawotino. Tenne giddo kayinni kayinni wona ejjeetto Sidaamu faale halaale amaddawo yeeti kayisoommohuna tini albira higge xiiwantawo gede, hala'litawo gede, lixxawo gede, gobbate deerriino afantawo gede, alamete deerrino afantawo gede, alameno maccase ninke widira qoltawo gede, Itophiyu daga politiki maccasi ninke widira qolawo gedeno, wodiidi dagano goofimarchoho Sidaama ayirrissawo gede assiissewoti anera Sidaamu ejjeettooti. Galanteemmo. Aanteteno kalaa Qarrewaati dangeemmona gashshoote Sidaamu zooneya qara gashshaancho ikkite amaditto woyte xibbenna sajjuu dirinni kullayi hee'noyi sharro addintanni ruqa'nite heedheennaati daattohu. Tenne ruqa'nitewota aaneyowa qole sayisate lowo egennooti. Hasiissawo guffano heedhanna sa'nayi harinsho hee'ra dandiitawona tenne yanna ma dani sayisitto? Sidaamu sharro seeda yanna adhitinota ikkitinota baalunku anfoommo. Massagate kaayyo afi'rinohu kayi shiima mannaati. Massagate kaayyo afi'ri baali Sidaamaho xa'mosinna dawarosi higgeenna guma afe hagiidhara halchonna hedo heedhanna yawo babbaxxewo gari woshshandanna doogote gatino mitu rooru manni gashshaano abbinihu gamaggamme hoollayiho mitu lubbosi lubbote nookkihuno mitu darame harinoho kuni baalu ikkinohu keeshshiha ikkiro roorunni keeshshiha ikkiro tenne mannuyita amadanno amadiha ikkiro yawo ise ka'anno annohunni taragaagga ikkiti keeshshinohu. በተለይ ኮ sajjoo medditano dirra giddona taragaagga hoogiha ikkiro mittu gashshooti hexxe iqqide amade daga labbawo iqqide mixo wore dagate hasiissawo hasattonna xa'mo bade hakkoyera dawaro ikkitawo mixonni daga hakka qole kae massagatenna marra'ate yanna hasiranno. Wona kaihu sasu agani kaihu maricho loosanno? Ledosi loosawo manna bade afikkiiti ka'aahu. Mittu diri ka'aahu gaammantammora dandiineemmo. Lamu diri kaihuno ajayi ajeenna qixxaawonniholla mittu. Kuni yawu Sidaamu giddo ikke sainohu seeda yannati miraafe miraafete bande fooliishsho fooliishshote bande borreessinannihu daggawo ilamara worrayihu Sidaamu hitto ikke dagahe gede gillesebe deerri ikkikki dagahe gede waaga baatanni ko barra iilleworo ilamate sayinsayiho. Yawu tini kaayyo Sidaamu xa'mo addinta lophite albaa dagge heedheenna anera albaano kalaa Aklilu yannara yawu baalunku amaale mine miila ikkine hee'noommowa kaajjite qoqqowo martu gedensaanni xaandoommohu. Konni albaanni Sidaamu xa'mo xa'mantanno umi yanna dikkitino woyim zoonete amaale mini kaajjinshe qoqqowo qolle sayinsanni umi yanna dikkitinona mayiraati hakka yite badhera higge gattuhu woyim higguhu kamballituhu koye gedensaa dagginoti xa dagginoti badhera higgannokki gede ma assa hasiissanno yitawota konne coye massangeemmori tiime gede gaamo ikkine hasaamba mallayi worrayi ha'noommo. Sidaamu xa'mo umisi umosi gashshannoti seedu dirite xaphoomu la'niro seedu dirite xa'maa hee're reyinohu batinyu no babbaxxewo garinni darammohu batinyu no. ስለዚህ mitte ilamanni layinkitera sayikkitera hatto sa''a dagginote yaate xa'mo. Dagano no xa'mote ama ikkitinote. Ajo batiro gashshootuno no. Kuni sasunku noolla tini Sidaamu umisi umosi gashshawo tara kayisawona. Sai diri Sidaamaho baxxeeho. Sai diri baxxeeho. Baxxeeho assaasihu maati? Wonanku kayinseemmo woyte ejjeetto te manfasenni Sidaamu qansaano ikkiteewori fullahaano rossewori addi addi ogimmanni rossewori babbaxxewo deerra loossawori alame deerri kalqe deerri poletiku ha'raano gara gobbayi deerri ha'raano gara Sidaamu hiikka ellara hasiisawo yitawota badde affewori ejjeettote umonsa addaraajja'e uurritino. Kuni alamete aana social movement no, dagate millimmooti yine kullayihu. Dagate millimmo umise uurritaahu madabanya ikkiteyooti gashshootu bissa daga hasidhawo xa'mo dawarate wolqa hoogguro dagaye dawaro higa hasiissawo yite uurritaawote. Sidaamu xa'mo higa hasiissawo yite uminsa tadaraajja'e tini wolqa kalaqama saia Sidaamu giddo sai diro baxxewo assita. ስለዚህ maati ikkinohu daga dagate budu geerri no kuni geerri noowa massagaano noowa ejjeetto noowa ajanda koye mitto assi'ne malle falleeti massangoyihu maa xaadawo yine geerchu maassi're fullahaano maltanni ti massangoyihu. Bashsho dagano heedheenna ajanduno hee'reenna massagaahuno hee'reenna fallaadu kalaqamaho gufidhaahu fallaadu kalaqamannaati. Fallaadaho hee'raakki gede koffe huxxa ikkite ejjeetto mitto diro assinummo sharrora wolu manni riqiwe afawokki woyi wole bissa riqibbe uurritawokki sharrooti assite sa'ino. ስለዚህ tennera wodhinoonniti wodho no. Hattino maati Sidaamimma mittimma yine ajandaho xaandoommo Sidaamimma mittimmanke yine layinkita mimmitonke macciishshine macciishshammayi sayikkita ma'linayi geerchu mallayi massagaahu ejjeetto abbitawo hayyo sharrote hayyo Xaadisi'nanni gutuuta assi'nanni xa'noehu. Maahoyye addintanni assine galaxxineemmo. Aanteteno kalaa Sukkaarewa dangeemmona atino sa'u yannara gashshitto yannara babbaxxitino guffa heedhanno yine hendanni yannaraati. Sidaamu zoone gashshootenna Hawaasi quchuma mitte saanteha lamenka uwaate assite saootto gede babbaxxino garinni coyi'nanna macciishshineemmo. Higgaawe ikkinokki gari xuxxullayi minnano higgete raga amaddanno gede assate babbaxxinorichooti kayinsayihuna tenne saitto doogo haranchunni. Wona dargate yannara siaani qeelaminku jammare loonsayi keeshshini gedee hayyo Ihadegi yannara Sidaami gashshooti giddo Hawaasi katami aanaati looso loonsanni. Tini tini xawoho. Kawi ka'nohunni lophonna lophote developmentete ajandanna poletika mitteenni harinsanniha ikkino daafo poletiku loosi Sidaamu qoqqowo xa'maakki gede xa'meno ikkaakki gede fushshinanni iqqidenna limaate mitte kadhe daggino. Kawii ka'neeti laa dandiineemmohu. Birgit Hawaasi katami jawa katama ikkino daafonna qoqqowoho mereersha ikkino daafo gobbate deerri fushshinoonni higge katama riformete giddo e'u yannara Hawaasi baxxe gatannokkiha ikkino daafo xexxannatisi killilete ikkeenna gobbate fushshino riforme xaqqame ikka gedeeti wossannoonnihu. Tini limaatete xiyyaqeeti. Gonnete kayinni wole xaaxa afidhino. Yinanniha wole sanaakkala afidhino. Konni ka'noonni xiinxanni Sidaami anga fulaahu fulaa gede roso xulunsa keeshshinoonni. Konni kaino hanqinninna hatto kanna akkilo katami'ya lophoena ani kayinni qoqqowo ikkeemmo yaanno zetenara attira lawinoe looqe kaayire mannu salfete bagado goofinohu salfete mannichi konneeti. Ammanikki yite hakko awaajju tsaddaqino yaate. Awaajje digiwo xaa geeshsha. ነገር ግን ተጠርነትሲ ክልለተ ላይ akkannone ikkiro anera killile uuyye ikkoomna yaanno xa'mo wona taarikete kayise gino killileno kayisewona amanante dagginote. Tenne kainohunni katamisi amadanno coye Sidaamu xilqalite laanno. Killileno assitolla ikkinnina katama Hawaasiyanna Sidaama baddanno asraarara anga haransidhate keeshshitino. Kuni keeshshini gedensaanni I think lamu diri geeshsha wole lama gashshitara mokkorre kantibu calla Sidaama ikkeenna Tsaqitu Sidaama ikkeenna lame manna worre gashshinara mokkorroyi dirunna gimmashu giddooti ubbino hatti pirojekte. 98 galagale katamu Sidaamu angara higino mulu mulu Sidaamu gashshawo 2005 raati lawinoe metropolitan yinanni limaatete pakeete laqara dafirino kayi badheenni poletiku hasatto afi'rinoha ikkino daafo Sidaamu manni makkire giweenna badhera qolloyi qaxxalle abbinoyiti qaale hakkoyeno makkira dafo Sidaamu agurre rijiopolis yinanni raati tsaddaqinohu hakku tsaddaqe xaaga wolerra didirre Wolewa kayi loosino kuni Ferji አንድ ሁለት yinanni katama maddambannihu hakkuyi rijiopolisi awaajinniiti. Hawaasiwa dangi wote kayinni Sidaamu aannokkitanna isi umisinni hige eate adhinokki coye tagbaarawe assi'niha ikkiro aannokkita anfoyi daafo ditsaddaqino. Sayikkiti yawo kasto master pilaaneti hakku hasatto qoqqowitino daafo qoqqowo guxxe kae higeemmose yaannonni ikkinnina master pilaane ikkitino rivizhiinete hakkaro qixxeessinoonnitina ise yiinte gede hasattosi gooffe hakkiro hingeemmona yaannohunni yannanni baxira qolloommotaati noohu. Hattee gobbaanni yawu poletiku hayyonna xagarronni addi addi yannara Fichee Cambalaalla ayirrinsanni wote addi addira ayirrinsanni wote Sidaamanna wole ilama giwansatenni poletiku tirfira loonsanni keeshshino loosi lowohu no. Hatteente Sidaamimmate akkawaawera xankarra asse amadanno manna hakko dimi fada assine ka'ne shorrate, usurate hasi'nanni ajandira yawo giwate assine ka'nannihu hakkiinniiti. Kawii ka'ne la'niha ikkiro albano ikkiro katamu Sidaamu daga gashshidhe galtinoho, higge mangisteno uyitinoho, kaayyuno jiogiraafeno uyitinoho. Hatte gobbaanni hasattono batidhanno daafo xankaara hasattooti noohu. Ge ninke sayikolooje giddono Itophiyu daga sayikolooje giddono kalanqoonni Hawaasi gatsiti baxxino. Lawishsha kuleemmo. Hawaasi hatte kifile katamaati. Tuula mittete. Layinkihu Taabooriiti. Halaalunni gashshamate injaanno garinni loonsiha ikkiro Taaboori callu wole lame kifile katama ikka dandaanno. Albano astadaare Regiopolisetenni kayinni xibbenna ontaa kumi yaanno daafo Taaboori callaho wonsha dandiino. Mannahari wole lendeenna wo'ma. Sai gatewo baalu mittolla ikkanno. Sase kifile katama turate shoole kifile katama lakkano porosetenni xinaati ha'niha ikkiro. Honine Taaboor hidhatanani qabale maal katamu geeshshite. Hogane Waaccootti yinannihu maal katamu geeshshiho. Kore kifile katamaho yine ko'ore kayinni qawaletenni ka'neeti usurre. Gamensano taalo mayyaa hasi'neeti? Sidaamu ilama Hawaasi katami giddo lame kifile katamaati. Wole ilama kayinni lee kifile katamaati yinara hasi'no daafo callaati. Mircu killile adhitto ikkiro Hogane woyim ikkitino rai qawale setteho honse xaawaati noohu. Bagadakete kira katama honse xaawaati noohu. Xa xa xanora laa dandaatto. Mircu boordenni amande loosa dandiinanni resiise. Mitte kifile mitte qawale mirca xaawi kifile katama rooreho. Mayira nowaare batira ikkitino daafo. Kuni mitte yaw poletiku giddo loonsanni keeshshinoonni missilete yaa dandaatto. Togoo loonse ka'ne Sidaamu anganni katama adhine dianfe. Alba adha hoongoonnihu huna yeemmonte gede ninke sayikolooje giddono kalanqoonni tetsiino wole daga afara assine kalanqoonni tetsiinono baxxitinote yaate. Katamu lopho kayinni garramano gara lophitasi daggino te lopho giddo mina godo'lano Sidaamu dagaati. Sidaamu ammarareeti techo barri geya loossa dagginoti. Hattenne manasha assine ka'ne loonsanni tonkole hizibeno ammaraareno ejjeettono yanna dilewtino daafo yanna dammo sharrote daggino daafo sharrantino. Katamano wole lame sharrantannoti no. Halaale amade sharrantannoti no. Sidaamu calla daga calla di''ikkino. Kayinni wonano ikkasattonte gede kuni Ahadaawete yinanni siraati annuwa hedote annuwa biree sassabe amadde daggaa daafo katama koyeno affukkinni kayissaahu cancishara luushtara kayissaahu huneetino sodhiyo mashalaqqe mangiste utanno akatino no. Hakkiichi ka'ne la'niha ikkiro keeraanchu looso hee'ranno manna Hawaasi katamihu lophote gobbaanni halchaari dino. Poletiku anga anga dammo e'anno wote gibbonna gaanco kassara hasidhanno, ga'labbote loosi diigamara hasidhanno. Hatte gobbaanni Hawaasi coye daafursanno yee diadheemmo ani. Xa hee'noommo darajinni Hawaasi katami ha'neemmo rarano Sidaamaho danchu garinni dancha dawaro aanno yee ammaneemmo. Dawaro aa hoogihano ikkiro Dagasi Sidaamu daga dagasi batinyinna baxillanosi batinyi akkawayyinni ane difirendemeteno mittu duro nookki Hawaasi katami gede fularaati nooena ti'i zirzire guddaye mannu katamu giddo galanno manni qarra ikkikkinni ajandu sokka aanno manni badheenoti poletiku fillaagotinna halchono daafo dagata ikkitino daafo hatte dagate xaadinsummokkinni Qeelamino poletika ikkino daafo yannasinni diigama ha'ranni nooha ikkino daafo tenne akkala manninke keeraanchimma agadhanni kuni poletiku baqqinaatinni hashsha barra ille tuge lae hariha ikkiro keeraanchimmate calla qeelanno yite gammateemmo.